Mbona ni matinyu. Aki pole, na shoulirekho omundu yesi yesi nabola amulutsikho ta? Yaani, bora akho omundu amululi tawe, khali nziri kuli khu sub-chief, ambolanga abolere bandu batsiritsi khumukhaba. Lakini shimbukitsanga omanyi ni shilala. Ndekha shikhulia muchikoni. Ninzia munzu ingalukha khubukula matsi khukhung'wa, ninzanga nyola shikhulia shibula. Sasa ngorwanga amia, eso yakhakwa litimoni. Lekha khubola endio, shanyala khuba litimoni ta. Sie mbaranga, omanye liyachama okhunywa amalwa, aundi anywetsanga nasita, nasita. Omanye abamesi banywetsa mushilapu shilala, nibasita mushindi, nibasita musindi. Aundi omundu yamusitie niyola ale, nomba aundi yakwire abundu natalabala. Mwana khale kaba nikhukwa matukhu kaba kakosi. Kaba kakosi mwana. Mwana miyesa nali budu, yani amanyakho yani khuli mbu miya mukari ta. Mwana khwanyola ni musakhulu wanje, namuyanza, khubora namuyanza. Khali kaba manya nemba khutsa masamale, nimanya khola khutsa vituko vituko esenda. Kaba yanza bakhali bandi, lakini namuyanza. Nakhuyanza khale esi. Sasa umanye. Umanyi khale khwikulu khumatukanga. Matukhu kaba kakosi. Kabaka. Aki mwanani. Yani, khali nzira munzu mandia shuteshi, bamanyira ndi ndia. Yani ni wamanya uba shikhulia shianje. Kukolo, mandie mandulo. Nzikhani mboza ndi. Ninjeka tsi lipoma lianje. Mundu kabala unyitsa khusindu shioshio. Natili khung'ombe yanje. Nokhala apirisa. Ndume naye mamurulo, marulo. Mwenzi mbere nende ishauku. Ibunya khube nobirakho na basatsa batsa, nobira birana bandu, bandu, bandu. Inzu yenyemo, ilimo vituko. Khane Mieso alitsa kulano nikhubolanga. Mwana, ai Mieso. Lano mukhana wefu shiwakhamnyola. Aki asante khulololana. Khonyala tsa khuriola khanzie. Mwekwa khakalukha. Khanzie khungure tsingokho tsianje muliango. Khulabola. Aya, asante. Sawa. Mieso. Shimuli. Ambe asa. Shimuli. Ambe asa. Uli wanyanza? Akhuyanza. Enyoni sasi? Khambore. Wanyanza. Mieso, nakhuyanza Munyabushuma. Wanyanza. Nakhuyanza. Mbora. Inze nditsa hapo. Mieso. Nakhuyanza Munyabushuma. Mieso, nakhuyanza mwenye sukari nguru. Khambe hasi kwane. Enya nitse. Nitse hasi. Nitse, nitse speed nokala. Mieso mbakala kala manonya na kutombo. Speed nokala. Kala. Nzinya nitse. Alafu ndukha, ndume ungeme. Mbatsa kala kala mwana. Wanyanza? Khangemere. Akhwaruma ta mbakala mwana Mieso, sasa kale na khandi kenako. Mbakwane.